Шӑнкӑртамра кӗҫех больница уҫӑлмалла. Строительсем ӑна вӑхӑтра туса пӗтерӗҫ-и тата Патӑрьел районӗнче кӑҫал миҫе фельдшерпа акушер пункчӗ хута ямалла? Кун пирки сюжетра. Шӑнкӑртамра 5000 ытла ҫын пурӑнать. Чылайӑшӗ тахҫантанпах пӗчӗк больница та пулин уҫма ыйтать. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнче кунта амбулатори тума пуҫланӑ. Ҫак хушӑра ӗҫ пӗр самантлӑх та чарӑнман. Строительство материалӗсен хакӗ ӳснӗ пулин те рабочисем графикрен юлман. Объект хатӗрпе пӗрех. Ҫывӑх вӑхӑтра газ кӗртмелле. Малашне кунта халӑха пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ, педиатр, гинеколог йышӑнӗҫ. Амбулаторире кӑнтӑрлахи стационар та ӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та район больницине ҫӳреме тивмӗ. Кунтах анализ илеҫҫӗ, чирлисене сиплеҫҫӗ. Пирвайхи медицина пулӑшӑвӗн модернизаци программипе пирӗн районта кӑҫал икӗ врачебнӑй амбулатори тата пилӗк фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Пире медиксене ку савӑнтарать. Кунта ӑшӑ, ҫутӑ, стандартпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ медицина оборудовани пур. Кунта пирӗн медицина ӗҫченӗсен те ӗҫлеме кӑмӑллӑ тата ӗнтӗ чи кирли вӑл пирӗн халӑха паянхи условисемпе килӗшӳллӗн эпир медицина пулӑшӑвне пама пултаратпӑр. Сӑкӑтра та ҫитес ҫул амбулатори тӑвӗҫ. Тӑрӑнти ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче халӑха йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Мана кӑна мар, ял ҫыннисене те пурне те кӑмӑла каять. Никам та претензи каланине илтмен халиччен. Питӗ те тирпейлӗ, лайӑх, культурно. Ну, малашне ӗнтӗ йӗри-тавра тата йывӑҫсем лартса илемлетсессӗн тата лайӑх пулать. Вӑл пирӗн ӗҫ. Ӑна тума тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑнри ФАПра ҫынсене Алина Лялькина фельдшер йышӑнать. Ытти процедурӑпа пӗрлех кунта прививка та тӑваҫҫӗ. Пирӗн Тӑрӑн ялӗнче планпа эпир 277 ҫын коронавирусран прививка тумалла пулсассӑн 246 ҫын прививка тӑвӑннӑ. Утмӑлтан аслӑраххисем ҫӗрте икӗ ҫын. Ял ҫыннисем хӑйсен сывлӑхӗшӗн яваплӑха туйса усал чиртен ҫапла майпа хӳтӗленес тенӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Владимир Синдеев.